Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. N gida ɲigo a do n gida ɲaxare. O wa riini Salihi alayhi salam xisan kono xadi. Waxati dangi de ke, o ɲi o ga ra Hud alayhi salam a xisan ko xadanŋa. O ga ra xa tuyindi tayi Allahu subhanahu wa ta'ala ŋa ra a di soro ku halaki moxon di. A ri na Hud alayhi salam a di soro ku kisi. Ken palle, réseau tana soro i no ŋa, i toxo ŋa ni Tamud. Ku réseau soro, i ga ɲi bere noxon be, i ɲi non xilli Al-Hijr. Ken palle, Allahu subhanahu wa ta'ala a ri Salihi alayhi salam xeyi Tamud soron ŋa. Salihi alayhi salam a bakka Nuhu alayhi salam xabila noxon ya di. Salihi alayhi salam a ɲi xeyi fare be ga ɲi Arabe ŋa. Barna Allah fare sallallahu alayhi wa sallam a ti Abu Darda da, Allah xeyi faru be du ga ɲi Arabu ŋa, a ɲi soro naxati yi. Salihi alayhi salam, a do Hud alayhi salam, a do Suwaib, a do Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ken palle Allahu subhanahu wa ta'ala ti Musa alayhi salam a ga ti i soron da. A ti danŋa xa nda bara Allahu subhanahu wa ta'ala xallen ŋa. Xa na tu nanti Allahu subhanahu wa ta'ala a ni me sogo ɲa di. Nanti ho ho su senna a ke ŋa Allahu subhanahu wa ta'ala danŋa. Allahu subhanahu wa ta'ala mari xa tuyindi tayi ba. Ku benu ga dangi xa halle saro xa ga rini. Xo Nuhu alayhi salam soro, a do Ad soro, a do Tamud soro. Xa walla Suratul Ibrahim noxon di, verset 8 a do 9 noxon di. Ken palle xa su na tu nanti xeeri su ga xa maxa, a do nema su ga xa maxa, a su giri Allahu subhanahu wa ta'ala n baane. Xa walla Suratul An-Nahl noxon di, verset 53 noxon di. Ken palle Allahu subhanahu wa ta'ala nti xadi, a hadamarenmu, xa ni hoyi himbi hajun ŋa ke ni Allahu subhanahu wa ta'ala ŋa waxati nda menju. Nanti ho su ga duna noxon di a su ni Allahu subhanahu wa ta'ala n baane a xallen ŋa. Nanti kamani sultanu a ga datu a ke ŋa Allahu subhanahu wa ta'ala baane ge. An da liŋa danŋa a ra wa xa sankuni bakka no ŋa, a na ri taga honu taga tana taga xa baten no. Ken nta Allahu subhanahu wa ta'ala maxa hari baane. Xa nda Suratul Fatir noxon payi xa wa ke walla verset 15 nan daga wara 17. O na tu nanto su ni miskino yi, miskine be ho ga nto maxa o su hajun Allahu subhanahu wa ta'ala n baane. N gida ɲigo a do n gida ɲaxare. Ken palle kota yogo, yigo go daga Allah fare sallallahu alayhi wa sallam ŋori. A ra tirindi a ti, est-ce que Allah subhanahu wa ta'ala Alla te no yi ba o ga na ya xilli? Ken noxo Allah subhanahu wa ta'ala la jaabi a ti, Allah fare sallallahu alayhi wa sallam danŋa, i komo ŋa na tirindi nanti ke ligi karanŋa, an ti i wi karanŋa nan xoti hate ɲime ɲime. Sere be ga ni ke ŋa Allah subhanahu wa ta'ala ɲaaga, an ga ni xiri, wa an kende ɲimini. Allah subhanahu wa ta'ala ti ra hadamarenmun taga, i wa tu, i yonki ŋi walla kati himbe. I ti do den hadamaren ŋa nan xoto a hate ɲime ŋa. N gida ɲaxare ya do n gida ɲigo. I ra wona terinka Allah subhanahu wa ta'ala ŋa ra himbe ko soro ku benu ŋa mungu do Allah subhanahu wa ta'ala n batten ŋa. A ti soro ku maxa i tage bakka, i ma tage bakka ho su noxon di ya, ou bien i maxa i ku ɲa ni tagandana ŋa. Ou bien i maxa i ku ɲa nda kammu a do ɲen taga. Est-ce que kamane tana wi ya ba himbe hereti Allah subhanahu wa ta'ala n baane yi? Mais malheureusement, Tamud soro i sanku bakka Allah subhanahu wa ta'ala killen noxon di. Ken palle Salihi alayhi salam, a ri kati soron ŋa ni xiri, a ti danŋa xa kanu Allahu subhanahu wa ta'ala n baane yi, a ken be ga ra kammu a do ɲen taga, a ken be ga ra ho ho su taga, xa kanu a ken ŋa Allah subhanahu wa ta'ala baane, xa na a baane batu. A ti xaraya be mundu Allah subhanahu wa ta'ala maxa, Allah subhanahu wa ta'ala ni yanpana ɲa yi. Ken palle Tamud soro ku ga ɲi réseau be noxon di, i giri dinkanu ɲa karna, i ga xubon jigina noxon di a do palenu. Allahu subhanahu wa ta'ala ɲi a ga ra fankan kini ya, i ga law gidun karna, na xubon jigindi a noxon di. Salih alayhi salam a ti soro ku danŋa, an ke soro, xa ma Allahu subhanahu wa ta'ala xeeri ŋuru xa danŋa ba, xa ga ti na ku gi dinkanu kara, xa ga ra kanu jigina noxon di, a do palenu jigina noxon di. Xa ra Allah subhanahu wa ta'ala nuwari ta xeeri ŋa. Salih alayhi salam a ti danŋa i na Allah subhanahu wa ta'ala n baane batu, i ma xotana batu, a ga na tu Allah subhanahu wa ta'ala n baane ga. Ken palle i ri na Salih alayhi salam jaabi ti, i ti an ɲi sere yi, sere be o ga ɲa mulla, o ga ɲi saxira xo lona an kamma. I ti me lenki kota ke, an ɲelene Salihi, o nta xantu sere be ga na ma. An ga na hayi tuyi Alla noxon di. An ma wori, an ga turi moxon be, i ta danŋa, an ga ro xiri kati ke be, o ra nte siginda batte. Ken palle Tamud soro ku, i giri nan telenŋo, nan da kati miskino ku benu ga sigindo Salih alayhi salam batten ŋa. Ku benu ga sigindo Salih alayhi salam batten ŋa. Tamud soro ku i ri ni tirindi, i ti ese xawotu ba nanti Salih alayhi salam nanti Allah subhanahu wa ta'ala na xayi ba. Ku benu ga sigindo Salih alayhi salam, i ri jaabi ti o soxonten ŋa Salih alayhi salam ɲa, ho su ga giri kati Allah subhanahu wa ta'ala ŋa, a ga ri katay. O sigini nda yi. Ken palle Tamud soro ku i toxo konno miskinu ku danŋa, i toxi duwuti kamma. I mungu do Allah subhanahu wa ta'ala xeeri ŋi danŋa, a ga ri na xeeri ke be kiniya, i ga ra ku gi dinganu kara, i ga kanu cindi gire ke noxondi. Allah da ke xeeri su hayi danŋa, mais malgré i mungu do Allah xeeri ŋi danŋa. I bara saxa Allah subhanahu wa ta'ala tonkaxu ŋa. Ken palle Salih alayhi salam ti danŋa, xa xente Allah da ke xeeri su waxa danŋa, mais xa bara n xirinde ɲimini kati Allah subhanahu wa ta'ala. A ti butu xoto xa noxondi, butu benu i ga n xoto xa da ku gidu di, ku dinganu ya. Mais Salih alayhi salam, a soro ku i bara sigindo Salih alayhi salam batten ŋa na Allah subhanahu wa ta'ala batu. Ken palle Salih alayhi salam soro ku i ri kati Salih alayhi salam ya, i ga mulla na wure baga na hayi. I ta danŋa o Salihi, gilli an ga mulla o na sigindan batten ŋa, o na n kamannen batu, komi an ga ro tirindi ken ŋa. I ti an ɲaxente ke dinga yo karanŋa, ɲogo o mulla an na ɲogome magandi ke dinga noxondi, o na woro yaxendi. O mulla an na ɲogome dinga bagandi ke gide noxondi, o ga ɲogome be wala noxonten ŋa nti xasu 10 ya. Ken palle Salih alayhi salam a ri ni jaabi a ti danŋa, a ti est-ce que n ga na Allah subhanahu wa ta'ala ɲaaga? A ga na a koyi xayi, est-ce que xawa saxa Allah subhanahu wa ta'ala ŋa ba? I ti yabo Salihi, a ga na ke kaba koyi, o wa sigindo an kamanni maten. O na mulla nan kamanni ke kaba ko ɲa wori Salihi. Salih alayhi salam a ɲi xeeri ya mulla i soro ku danŋa, ke ta a xenu Allah subhanahu, i kitten ŋutu kamundi a ga Allah subhanahu wa ta'ala ɲaagana. A wi kitu ŋutu kamundi a ga Allah subhanahu wa ta'ala ɲaagana, o sallini nanti Allah subhanahu wa ta'ala na a na kaba ke koyi i soro ku ya. Ken palle giri dinga keri, a ri nan ciralle. Ken noxu jama ke su sigindi ŋa ni i ga kamana gide ke hayi, ɲogome li bugu gide ke noxondi. Allah subhanahu wa ta'ala kaba ko, an ga na hayi gide, ɲogome na mu gide noxondi. Samud soro ku, a su siginten ni, i su yaxe ŋa yi. Ɲogome ke bugu, i su ra wura a noxonten ni. Ko i ga ra ko Salih alayhi salam tirindi moxon be. Allah subhanahu wa ta'ala ni jaabi kundun ŋa. Ken palle a ɲi ko ɲogomo ŋutu moxo, mais Salih alayhi salam a ri na xiri nanti Allah ɲogome. Ken palle Salih alayhi salam a ti soro ku danŋa, xa maxa hobureya ke ɲogome, xa nda hobureya su, Allah subhanahu wa ta'ala a halake ŋa ya xa na kati xayi. Barna ke ɲogome ni xa danŋa, Allah subhanahu wa ta'ala kaba ko yogo yi. Ɲogome ke a ri nan care, soro ku yaxen jondi. Allah subhanahu wa ta'ala kaba ko i sura wo yaxendi. Ke su walle xa maxa Salih alayhi salam soro ku i sigindo Salih batten ŋa, ayi. Ya Salih alayhi salam tindi hoyi himbe xote ŋa ni, mais Allah subhanahu wa ta'ala nda koyi ya, mais ke su di i bara siginda batten ŋa. Ken palle kotanu ga dangi waxati be, Allah subhanahu wa ta'ala nda Salih soro ku ɲamar ti hoyo goy nanti na dabari. A ti kota i danŋa, kotan be, ɲogome ke na yi minni kotan be, i ku na maxa mina a kotan ŋa. Ɲogome ke ga mini noxon be, a ga na yi minni kotan be, maxa kiɲe no ŋa. Mais kotan be, i ga na da jingutu noxon be, ɲogome ke ga nta kiɲe no. Ken palle i ri na Salih alayhi salam tirindi ti bo, kotan be, ɲogome ke na yi minni jige noxondi, i ku ŋa da lante mini, i na yi na kammo. Salih alayhi salam a ti, Allah subhanahu wa ta'ala ti xara wa yi, a ga ti minni. Ken ŋa xasu baka, barna Allah subhanahu wa ta'ala kaba ko ɲa. Kotan be, ɲogome ke na yi minni, xa nta minna kotan ŋa. Kotan be, xa nda yi minni, a nta minna kotan ŋa. Mais kotan be, a nda yi minni, xara wa a ga ti minni. Sere su maxa hobureya ɲogome ke, barna Allah subhanahu wa ta'ala ɲogome ɲa ni. Barna Allah subhanahu wa ta'ala ɲa nda ɲen taga, a su na a ya ɲamariyen dabarini. Salih alayhi salam a ti soro ku danŋa, sere su maxa kiɲe jike kotan be, xa turu ŋa he. Xa ma Allah subhanahu wa ta'ala kaba ko ŋori, a ga ri Salih alayhi salam soro ku ɲamari nanti na himbe dabari. A ga ri Allah subhanahu wa ta'ala kaba ko koy be koy i soro ku ya, in xawna tu nanti Salih alayhi salam, Allah subhanahu wa ta'ala xey fare ɲa ni katiya. Mais a soro ku i hingi toyani, i bara tonŋu ŋa la. I da Allah subhanahu wa ta'ala da ki kaba ko sori, mais i bara saxa i na sigindo Salih alayhi salam batte. Ken palle i ri nanti me danŋa, mani banji ke Salih, a ga ri katina an katu o ku danŋa. A ga ti no ku danŋa i ken ni i kamanen xi faren ŋa i katta ku ya. A ga tini wa, a hala ke ɲa konno ku danŋa. Nanti o maxa ke jige ko tambe wanta ko na mini, o maxa o bure ɲa ɲogome ke xadi. Sali alayhi salam xonnaxun toxorono a soro ku sondomun ŋa. Ken pale tamu soro ku, soro hilli no ŋa bane ke, xalisi ngobo ŋa maxa, bane ke lenɲaxaru ngobo ŋa maxa. I ra du toxo tamu soro ku danŋa, sere be ga na Sali alayhi salam da ke ɲogome kari, o wa xalisi ngebe kinnaŋa, a do yaxare ngebe kinnaŋa. Ken pale soro hilli giri, bane ke toxo ŋa ni Misra, hillandi ke toxo ni Qidar ibn Salif, kun soro hilli giri, i tuwa telle Sali alayhi salam ɲogome kari, ɲogome ke be ga ti Allah subhanahu wa ta'ala ɲogome. Ɲogome ke be, Sali alayhi salam ga ti maxa ho bure ɲa yi, ban Allah subhanahu wa ta'ala ɲogome ɲa yi, mais i tuwa, i wa telle a kari. Mais Sali alayhi salam a ɲa ga koy danŋa moxo da me junanti i maxa ho bure ɲa ɲogome ke yi, mais i ma duŋe a digamen teri kana. Ken pale soro kabida kati ɲogome ke nanti wa, i wa karni. Après ɲogome ke wuru, i wuru da baten ŋa, mi garini ɲogome ke kita. Qidar bun Salif a da bundanŋe pida ɲogome ke baten ŋa, ɲogome bundanŋe ke tuse ɲogome ke ya. Après ɲogome ke sogo a xaru. Après ɲogome ke remme a ke wuru daga na i wuru do ken xa baten ŋa na raga na xursi. I ri na ɲogome ke a yemme ke su ni xursi ni kutkutu. I ri na Allah subhanahu wa ta'ala ɲogome kari. I ga ra ɲogome ke kari waxati be, i giri nan daga Sali alayhi salam wori. I ti Salihi da, o Sali, i toxo soyini, nanti o ra kari. Sali alayhi salam a jaabi a ti xa ra mani kari. I ti an ga ti ɲogome ke be, o maxa ho bure su ɲa yi, nanti Allah ɲogome ni o ra kari. I ti Salihi danŋa o ra xursi, na tiyen kutkutu. I ti Sali alayhi salam da an ga ti o ga ɲogome kari, an ga manne a halaki ŋarini, a halaki ŋarini kattoyi. A halaki ke na minna, an ga halaki ke be kunna dan, a na minna yi. Kami wori ba i ga dutu kamunu moxon be, a do gilla ken xoronni moxon be kati Sali alayhi salam ya. I ga na Allah subhanahu wa ta'ala ɲogome ga ɲogome be i ga nda wono ho bure ɲa yi. O li nanti na Sali alayhi salam tirni nanti a na ko Allah subhanahu wa ta'ala na ɲambi maxa, a yi ma ke ɲa, i ri dutu Allah subhanahu wa ta'ala kamma di xey faren kamma. Ken bale daga Sali alayhi salam a toxo wunu, barna a wa ti nanti Allah subhanahu wa ta'ala halake ŋarini i soro, yaxa kati soro ku ya. Ken bale Sali alayhi salam a giri a telewon kati soro ku ya, a da katiya, a ti a anke soro, xa ra ho dabari himbe ga liŋi xa danŋa bito sikki noxondi, bito sikki noxondi halli Allah subhanahu wa ta'ala halake ŋarini kati xayi. A ti danŋa kota hana ŋa, xa giyan kuloru ŋa ɲa ho ma kamma ŋa. Bita ladi ŋa, xa giya a kuloru ŋa ɲa ho dumbe ŋa. A ti kota sikkandi ŋa, xa giya a sorini hino. O ri ni n ga manne a halake ŋori kati xayi. A ti xa o ri ni Allah subhanahu wa ta'ala a halake ŋori kati xayi. A ri ɲa ko Sali alayhi salam a ga koy danŋa moxon be. Bita hana ŋa, i giya ɲa ho ma kamma ŋa. Bita landi ŋa, i giya ɲa ho dumbu ŋa. Bita sikkandi ŋa, i giyanu ɲa ho binne ŋa. I suri kanu barne wotu halake ke warni katiya, Sali alayhi salam a ga halake ke be koni danŋa. Ken bale soro ku kabi benu ga ra ɲogome ke kari, yille kahime xadi, i ti n daga Sali alayhi salam kari, sado a ga ri ni kamannen xiri, a ga ri ni halake ɲaxandi katiya. I ti me danŋa wuro ŋa na kiɲe, xoro sumbugu o n daga Sali alayhi salam kari. A ke a di famille o ni su kari. Wuro noxondi sere su nta baka xala. I ga ri na Sali alayhi salam ɲogome ke kari waxati be, i ti fo kina Sali alayhi salam a xa di i famille n kari. Kahime wuro noxon nanti warana Sali alayhi salam kari. Ken be Sali alayhi salam a wi nan candi Allah subhanahu wa ta'ala na ga ɲagana nanti halake ke ma kati soro ku ya. Ken bale Allah subhanahu wa ta'ala li halake ɲaxandi soro ku kabi diga totele Sali alayhi salam kari, a ri na gide ɲaxandi kati i yin gollonun kamma. I su kara bati bane noxondi. A yille kara ŋa soron da soro ku kabi wori, i su ga kara. I nta tu i ga kara moxon be, i ti kondi kari kundu. Allah subhanahu wa ta'ala yan di halaki kundu. Allah subhanahu wa ta'ala li soro ku kabi su halaki, sere su ma biri i noxondi. Allah subhanahu wa ta'ala ŋa soro ku kabi halaki waxati be, Salih alayhi salam soro ku i ra hamu nanti Allah halake ŋa ri ɲaxi kati i su ya. I di na tu nanti Salih alayhi salam a ga bito sikki ke be koni danŋa nanti a wari ni ɲa. I ra tu nanti Allah subhanahu wa ta'ala halake a ti do katiya. I giyan kuloru a toxo sancine, bita hana ŋa do bita landi ma teskandi. Si i toxi kanu noxondi, i ri xaburun jaga i kanu noxondi. Mais Salih alayhi salam, a do kubenu ga sinu Salih alayhi salam baten ŋa, Allah subhanahu wa ta'ala nda kun kisi. Ken bali Allah subhanahu wa ta'ala li Salih alayhi salam ɲamari, a do kubenu sikinda, gar sikinda baten ŋa, nanti mbugu debe ke noxondi. Kubenu ga ra Allah subhanahu wa ta'ala kota, i toxo muku i kanu noxondi. Ken bali Allah subhanahu wa ta'ala li malaika ɲamari a xaru tabane, a ri su butun kuti noxondi su kara bati bane noxondi. I ga ri na kaanu ku be siri gide ke noxon di, ken be katini kisi. Allah subhanahu wa ta'ala ndi i su kari. Har lenki kota ke, an ŋi i xubu ku Allah. I ga ra xubu kun taga gide noxon di, soro ŋa tele har non visiter, har lenki kota ke, i ga hayi. A ga réseau be, réseau ke toxo ŋa ni Al Hijr banŋe. Har lenki kota ke, an ŋi i palenu ku Allah di kaanu, i ga himbe taga gide noxon di. Sere ga dangi ti noxu ke, an nan xaw nan xaru, nan kanu Allah subhanahu wa ta'ala halakiyen ŋa. Tamut soro ku benu ga dutu Allah subhanahu wa ta'ala kamma a di xey fare. Kama wori ba Allah subhanahu wa ta'ala halaki moxo be. Ken bale Sali alayhi salam, a ri sage ri noxu ke, a ri soro kori, i su ga kara. I kanu noxon di. I kanu ku, a di palenu ku ma katini kisi Allah subhanahu wa ta'ala halakiyen ŋa. Sali alayhi salam a toxo ni hayi, a ri nimisi i danŋa. Sali alayhi salam a toxo nan cehi i danŋa, mais i kara, na kama nan cehi i da. Mais hari ga kara i toro ni Sali alayhi salam ni, a ga kama nan cehi i danŋa. Ken bale Sali alayhi salam a ti danŋa, ni n ga ra Allah subhanahu wa ta'ala har, kayfana na won ke an ni xayi, mais xabara Allah subhanahu wa ta'ala digame nten kana. Xabara sageni kati Allah subhanahu wa ta'ala. Ken bale Sali alayhi salam a ri ni wara a daga. O duguta Sali alayhi salam xisan ŋa xa danŋa ya xonne. Allah ga na xo siratana koyi, moxo ga dangi ti Allah xey fare tana xisan ŋa, a toxo ŋa ni Ibrahim alayhi salam. Ya Rabbi, Allah ga ndi gida xasu komanten korosi, n gida ɲigo, a do n gida ɲaxare. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.